Acompáñame una sesión de refuerzo en el tratamiento que estoy haciendo con Medical Hair para la recuperación capilar. Ahí estoy llegando a la sede de Caballito, que queda en Acoito y Rivadavia. Una vez que llego me siento en el sillón masajeador, ahí está. La doc me pone un cuellito para estar mucho más cómodo y arranca con los pinchazos, esa pistolita que van a ver ahora que es mágica, no se siente nada. Literal son 10 minutos, es un trámite. Ahí la doc termina de limpiar el excedente. Un éxito, ahora me da el ok y listo, me voy a mi casa. 10 minutos, un trámite no es nada y mi pelito feliz. Chaucito.